Chapitre 1. Les pays francophones. Voilà le jour de la rentrée. Les élèves de l'école 5 continents sont très excités, car cette année scolaire, il y a quelques nouveaux étudiants dans la classe. Voilà Caroline. Elle vient de Belgique. Elle a 11 ans et vit à Bruxelles. Elle apporte pour ses nouveaux camarades des gaufres belges. Marc vient du Canada. Il a 10 ans et il habite à Laval. Mais sa ville préférée est Ottawa, la capitale. Il apporte du sirop d'érable pour manger avec les gaufres belges. Léo est un peu en retard. Il a oublié sa fondue à la maison. Il vient directement de Berne, la capitale de la Suisse. Il a 12 ans et il aime la France. Simona est roumaine. Elle habite dans une ville à quelques kilomètres de Bucarest, la capitale. Elle a 13 ans et elle défile avec son petit drapeau bleu, jaune et rouge. Martha arrive, toute souriante et bronzée. Elle vient de la capitale de la Grèce, Athènes, pour s'installer à Nice et apprendre le français. Elle a 12 ans. Et voilà Patricia, la professeure, qui va enseigner le français cette année. Elle vient du Mexique et elle est une très talentueuse institutrice. Dans la salle de classe. Bonjour à tous, je suis votre professeur de français. Bienvenue à l'école 5 continents. Est-ce que vous aimez la France ? Oui, j'aime bien la France. C'est un pays très varié, avec beaucoup de beaux monuments et de beaux musées. J'aime bien parler le français, car c'est une langue très intéressante et polie. Et les Français, ils sont très gentils. Et toi, Caroline, comment tu trouves le pays ? Tu as des amis ici ? Non, je n'ai pas d'amis ici. Mais je veux connaître ce pays et je vais rencontrer beaucoup d'amis. Très bien, nous allons maintenant commencer les cours. Grammaire. Rappelons-nous. Les adjectifs possessifs. Masculin singulier. Féminin singulier. Masculin, féminin, pluriel. Je, mon, ma, mes, tu, ton, ta, tes, il, elle, son, sa, ses, nous, notre, notre, nos, vous, votre, votre, vos, il, elle, leur, leur, leur. Note. We put mon, ton, son, notre, votre, and le before the nouns starting with vowels. Example. Ton amie française est très belle. Les verbes au présent, régulier. Les verbes qui se terminent en er, ir et re. Irréguliers. Qui se conjuguent sans aucune règle. Les verbes réguliers. Inviter. To invite. Remove or. J'invite. Tu invites. Il invite. Elle invite. Nous invitons. Vous invitez. Ils invitent. Elles invitent. Endings. E. OS. E. ONS. EZ. ONT. Remplir. To fill. Remove air. Je remplis. Tu remplis. Il remplit. Elle remplit. Nous remplissons. Vous remplissez. Ils remplissent. Elles remplissent. Endings. S. S. T. S. S. O. N. S. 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 I. Z. S. S. O. N. T. Attendre. To wait. Remove R. E. J'attends. Tu attends. Il attend. Elle attend. Nous attendons. Vous attendez. Ils attendent. Elles attendent. Endings. S. S. O. N. S. E. Z. O. N. T. Les verbes irréguliers. Le pronom sujet. Je, tu, il, elle, nous, vous, il, elle. Venir, to come. Viens, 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 venons, venez, vienne. Connaître, to know some place or person. Connais, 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 connaissons, connaissez, connaissent. Savoir, to know some fact
or information. C'est, savon, savez, save. Vouloir, to want. Veux, voulons, voulez, veulent. Pouvoir, can, to be able to. Peut, pouvons, pouvez, peuvent. Exemple. Je connais bien les Vincent, mais je sais bien nager dans la piscine. Après la récapitulation, nous apprenons les adjectifs démonstratifs et l'adjectif « tout ». Les adjectifs démonstratifs. The demonstrative adjectives are used to modify nouns in order to point at specific people or things. Ce, masculin singulier. Cette, masculin singulier devant une voyelle. Cette, féminin singulier. C'est masculin, féminin, pluriel. Exemple. Ce monsieur ne parle pas beaucoup. Cet homme vient du Canada. Cette horloge ne marche pas. Ces femmes sont très belles. L'adjectif tout. The tout adjective is used in French to mean all or whole. The tout adjective agrees with the number and gender of the noun. The four forms of tout are tout masculin singulier, toutes féminin singulier, tous masculin pluriel, toutes féminin pluriel. Exemple. Tout le monde, tous les garçons, toute la ville, toutes les femmes, tout ce gâteau, tous ces bateaux, toute cette ville, toutes ces femmes. Note. Tout is always followed by definite articles or possessive articles.